Oke. Baik, kamu ambutin. Apa itu isinya kira-kira? Tahu mungkin lah. Ubi payo mungkin. Mungkin Mami Pajero isi pakainya. Waduh. Kok nggak muat kalau Mami Pajero dalam situ. Adek maunya apa? Ubi payo ini. Wow, oke. Mari kita unboxing. Ya, Jo. Ambil guntingnya. Yang ini ya, yang adik pegang ada di kan. Nanti luka adek kalau adek pegang.